Un hombre logra confundir a los animales hablándoles en su propio idioma. Mira cómo los perros escuchan un llanto y se desesperan buscando de dónde viene. Lo sorprendente es que no entienden que es falso, porque su instinto siempre reacciona primero que la lógica. ¿Pero cómo lo consigue? Nuestro cerebro tiene un radar natural para reconocer patrones de sonido, y algunas personas tienen una memoria auditiva tan exacta que pueden copiar timbres y tonos casi perfectos. Es parecido al famoso oído absoluto, pero aplicado a ruidos y voces. Así que cuando imita a un perro llorando, para los perros es 100% real. ¿Y tú? Si lo escucharas en la calle, ¿caerías en la trampa? Déjalo en los comentarios.